Senti, ma al 31 se si fa? C'è gli Oxfest Arcage Io prendo l'Arcage Te cosa ti pare? Anche perché dè, c'è la cem Sono non 30 shim Oh, sono anche Toso Toso? Ma se si, vabbè, vai Fino a me prendo il tempo che voglio riportare Sto a dire, io guido Eh, se canso